Kom nu. Kom så. Yes. Så, Thomas. Yes. Kom så. Just breathe. Kom så, Thomas. Kom så. Tro på det, tro på det. Tro på det. Yes. Tro på det. Ja. Kom så, Thomas. Kom nu. Kom nu. Kom. Ja. Kom nu. Kom Ja. nu. Ja. Kom så, Thomas. You can do it. Du har den. Kom så. Kom så. Nice. Ja. Kom så. Ja. Ja. Strong. Kom så, Kom Thomas. så, Thomas. Ikke smid den væk. Kom nu. Ja. Kom så. Kom så, sidste træk. Ja. Kom så. Ja! Yes! Good job.